Shɛba maliya shili ni bɛ ni tooi zaŋ nira n-zaŋ Yisa maŋ polo n-zaŋ zaŋ kana. Iin, yes, so ni tooi sɔŋ a ka a gu kaman ni pun yɛli shɛm maa, so daliri ni tooi lɛbi daliri ka a niŋ wula. Ka di nyɛla German Dagbamba naa, Belgium Dagbamba naa, UK Dagbamba naa, Italy Dagbamba naa, America Dagbamba naa, ka di nyɛla bɛ zaɣ yino kam nti pahi ti zaɣ yino kam ŋun be gɔrim yɔɣu, ti naan tooi chɛ ka Dagbaŋ zaaha kana silimiinsili, silimihinli oo, silimiintiŋa. Di ni niŋ ka di nyɛla ni beni ŋɔ n tumdila tuun shɛli ni ka tuma maa puuni ka bɛ bɔri workers bee ka m mi company shɛli ka bɛ bɔri workers hali ni bɛ yɛli ni kadama bɛ chɛ ka a yi kpɛrila bee a ma bia hali di yi nyɛla a paɣa gba o kamina ti tumla a tuma maa. Ayi, a yi bɔri ni a paɣa kana, a yi bɔri ni a bia kana, a yi bɔri ni a zɔsim kana, to di ŋɔ ŋuna ŋun doli so shɛli o ni tooi kana. O yi kana tiŋ maa ni naai ka mali gbana ka tuma maa ni ka opportunity ti beni ka di a ma bia be America bee Canada bee UK bee Italy bee Germany ni o sɔŋ ma ka a kana, di pala o zaɣisimi kana ni a bia kana bee a yɛn ti so invite, di gba zaa di malila process shɛli din tu ni a doli. A yi doli lala process maa laa halli ka qualify ka lala tiŋ maa ni ka bɛ naan doli lala daliri ŋɔ maa zuɣu ka a kana. Amaa bɛ yɛn yɛli ni kadama because of a bela tiŋ maa ni a tumdila tuma zuɣu, di zuɣu nyin mali soli ni a di yɛli so ni o kana. Ayi, hali a paɣa ni a zɔsimo ni a mabia ka a yɛn chɛ ka o kana, di malila process shɛli din doli lala hali ka lala process ŋɔ maa ka a ti niŋ li. Yin yɛli ma, Mani, I have never come and across, n na bi nya li. Ni di mi shɛm, di nyɛla kadama so beni mi o yi ti nya process shɛli bee di yi ti niŋ ka di nyɛla company shɛli ka opportunity beni, shɛli beni mi bɛ ni tooi yoogi opportunity n zaŋ zaŋ ti as shareholders, bɛ mali big company nima, big factory nima ka bɛ ni tooi apply li, di gba zaa gba di pala o yɛn kamina ti kpaɣi zaŋ zaŋ kana, di nyɛla bɛ gba zaa gba sirimi. So ti mali applyable ka mali processable ka di nim maa zaaha ka di nyɛla so dolisi n nyɛli ka di mali kpɛli. Other than that, n ni yɛn yɛla shɛm, cham ti kpaɣi a baaji n doli by road n kpɛna silimiin tiŋa. N yuli m bɔri Mister President on social media, n ni yɛn yɛla shɛm, please like ma ka share. A bɔri ni a join ti on WhatsApp, miri ka a niŋ ma hi, a mi miri ka a niŋ ma hello. Ku kpaŋ maa maa ka a yihi number nima one of my videos n yɛli. A ni niŋ interest ni a join ti platform maa shɛli ka ti niŋ wula ka ti discussira. Di kuli nyɛla ti bi sabira audio nima ka ti niŋdi wula ka ti dira n zaŋdi sɔŋdi pa a ni mali bɔhi shɛli bee a ni watch video shɛli ka n yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di bi neegi a nini a ni tooi niŋ wula a ni tooi bɔhi bɔhi shɛli ni ti bɔhi ka di ka n gba ka di yiko bee ka m bi mi li n gba zaa yɛn kpuɣila phone n kooli bee ka n niŋ di vihigu pɔi ka naan labisa li bee ka naan tɔɣisi li. Subscribe Sweet African TV. Believe me, there's a lot of good benefit from Sweet African TV. The quality of the stories and the shows he's talking about. There's a lot of good things you can learn from Sweet African TV. Subscribe, share, like, comment, tell your friends, tell everybody, because Sweet African TV is a place to be. Don't miss it. Stay blessed. Niŋ ka di nyɛla kadama a first time bɔŋɔ ka a join ma, n yɛn sɔhimi please, please share in this video ka like ka subscribe. A yi lihi Iceland ni ʒi area shɛli ŋɔ, kpɛ ŋɔ ka bi booni Hafnarfjörður. Din dee niŋ ka di niŋ a yi sheegi Iceland bɛ international airport which is Keflavik, ka a bɔri ni a kana bɛ capital town maa Reykjavik. First tin shɛli a ni ku yɛn chana bee area shɛli a ni ku yɛn chana a yi yi airport maa ka n driviri kana capital town ŋɔ maa, lala area ŋɔ n daŋ piligu nimaani ka bɛ booni. Hafnarfjörður here in Iceland. Amaa ka Hafnarfjörður yɛtɔɣa ka yɛn tɔɣisi. M mabia ni yɛn sɔɣi shɛm, please m pa connection man once again. M bi niŋdi connection, m bi tɔri so visa, m mi mini agent so bi niŋdi kaman link zaŋmi niriba na bee m malila niriba tahiri silimiin tiŋa ayi. Din ni nyɛ shɛli, gɔrim puuni fiila ka m mina ka ti dira. Gɔrim di tu ni a miri yɛtɔɣa pɔi ka naan go. Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait ni din kpahi kpahi, di tum ni kadama ka a mi din be nini polo pɔi ka na attempt ni a go. N ni ku bɔri ni n yɛli shɛm ŋɔ maa, hali di yi nyɛla by road ka a yɛn chaŋ, di ni ma zaa di tu ni a gather information viɛnyɛliŋga and moreover please bɔhimmi tuma, bɔhimmi tuma, bɔhimmi tuma, bɔhimmi nuu ni baŋsim kaman ŋmahinli a ni be yiŋa ka apply a visa process ka a mali nia ni a ni go maa bee ka a ku yɛra wee n suhu di be gɔrim maa puuni. To a suhu ni be gɔrim maa puuni maa now ŋɔ maa bom liɣiri maa nyɛla liɣiri n niŋ passport right? To bom soli pumpɔŋɔ n chaŋ ti bɔhindi tuma ka di be a mind puuni ni kadama a ni gɔri ŋɔ maa di yi ti niŋ ka tuma yi zani tuuni yaa ka za baŋsim ka a mali a ni tooi tum li. A ni tooi bɔhim welding, a ni tooi bɔhim fitter, electrical, tiles sɔŋbu, eh, painting niŋbu, din ni maa zaa I'm talking about professionalism, eh. A yɛn gu ti ni ʒiya right now ŋɔ hali a ni tooi bɔhim loori duhibu. Loori duhibu ka baŋsim nyɛli o, ka tuma nyɛli. So a yi nyɛla taxi driver ka di yɛli ni Mister President m malila nuu ni baŋsim, eh, ka m bɔhi bimbɔ ka a yɛli ni kadama m mila loori duhibu. Loori duhibu di bɔhindimi ka tuumbaŋsim gba bɔhindimi, amaa loori duhibu di bi kaani li pahiri baŋsim puuni, bɔhindibu puuni, amaa luɣ shɛli polo di dirimi a yi mi li duhibu di nyɛla plus zaŋ zaŋ ti a. Zuŋɔ ŋɔ yɛtɔɣ shɛli ni ti yɛn kpe, process shɛŋa benimi ka biɛɣukam ka n yɛri li, nyini maŋmaŋ ni tooi niŋ li. So dini ka di du ni a doli apply nyini maŋmaŋ gɔrim yɛtɔɣa. Soya maa di beni pam, ka nyini maŋmaŋ karachi nya ka a ni tooi niŋ li. How do you go on that? Din dee niŋ ka di nyɛla agent ŋuna niŋdi a binyahari tira, di tu ni agent ŋɔ maa o deela a passport ni o yɛli ni o yɛn apply ya tourist visa bee working visa bee visitor din niŋ ba zaa ha. N tɔɣisirimi zaŋ chaŋ silimiin tiŋ o, di zuɣu lala nira ŋɔ maa ni yɛn niŋ bini zaŋ zaŋ ti a, di tu ni o bɔhira bɔhisi ka fiiliri li because di nyɛla fiilibu, di nyɛla page n-nyɛli, di nyɛla app n-nyɛli, di nyɛla website n-nyɛli ka di tu ni kadama o yooi li ka fiiliri li. Di yi nyɛ o yoomi number one ka fiili ŋɔ li ŋɔ n-ti naai, di yɛn yoola the next page maa zaŋ zaŋ ti o. Di yi nyɛ nyini maŋmaŋ mi n-lan niŋdi li, a yi yoogi this page, di yɛn ti a la the next page ka a niŋ wula? Ka a yooi the next page maa zaa ka di lan mali chani di puuni. So number one, di yi niŋ ka so yi yɛn apply binshɛɣu zaŋ zaŋ ti a, a ni chani chandi shɛli ŋɔ maa, di yi nyɛla a yɛn chaŋla tourist visits ka a yɛn chaŋ bee lala nira maa di tu ni kadama bee a mali kaman a niŋ a register kaman a mali tuma, a ni mali tuun shɛli maa di tu ni a register li ka di wuhi ni kadama a mali di gbana. A yi mali kaman amiliya a mini paɣa bee doo yi loli taba amiliya di tu ni a mali lala gbana ŋɔ maa. Lala gbana ŋɔ maa ti pun yɛli din ŋun yɛtɔɣa lala binyɛhiri ayi ŋɔ maa dini n-nyɛ binshɛɣu din nyɛ more keys din ʒi a tooni din yɛn wuhiri ni kadama bɛ yi ti a lala gbana ŋɔ bee pa lala ti a binyɛhiri ŋɔ maa di daliri maa di zuɣu ni tooi chɛ ka a niŋ wula ka a labi n-zaŋ kuna yiŋa. Baŋma ka a gbubi liɣiri, liɣiri n-ʒiri nir gɔra. Lala binyɛhiri shɛli ŋɔ maa ni kuli yɛla ŋɔ maa di niŋ talahi zaŋ chaŋ a gɔrim puuni. N daam ka a rijisi business certificate ka mali marriage certificate. Binshɛɣukam ka a yɛn apply lala binyɛhiri ayi ŋɔ maa n-ti pahi a passport di niŋ most important zaŋ chaŋ di puuni. N ni yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli ka ti tuɣi kpaŋmaŋ maa ka a shee zaŋ ti a mabiligu ka i subscribe ka like. N ni labina n ti tuɣi n yɛltɔɣa maa. A process n zaŋ na tira. Process nima ti malila so n processiri tira bee nyɛ maŋmaŋ processiri nyɛ maŋmaŋ binyahari. Di lala dini ŋɔ zaaha a ni tooi bɔhi lala niri maa bɔhisi. Lala niri maa ni processiri a binyahari di tu ni kadama saha shɛli o ni processiri li ŋɔ n-tiri a ŋɔ maa, ti mali a ni ku tooi niŋ binshɛɣu ka so yɛn sɔŋ a li n-niŋ li. Kaman ŋmahinli, ti mali ti mabi so ka di processiri o binyahari ka mani m-be di tooni, amaa ka mani m-processiri li m-pa connection man. Amaa m mi li lala nir maa, di zuɣu mani n-lɛbi dariga ka o duri ma. Di zuɣu o ni processiri maa, dindee niŋ ka di nyɛla m malila ti malila yɛtɔɣ shɛli ni ti bɔhi lala nir maa. Ti yɛn bɔh o mi kaman binyahakaza na binyahakaza ka ti bɔra. Di yi nyɛla ti paala luɣ shɛli polo, ti yoomina ti paai luɣ shɛli polo, ka indeed ti bɔrila because di wuhimi ni o malila business certificate bee o malila marriage certificate. Di yi di paai luɣ shɛli polo ka di bɔhi a paɣa maa, domi di wuhi ni a mali marriage certificate, a paɣa maa o yuli ka ti call o, a paɣa maa o yuli. Yi mali bia, ti paai nimaani. Di yi paai luɣ shɛli polo ka di nyɛla di paala luɣ shɛli polo ka di nyɛla ni kadama o chaŋ shikuru, o shikuru education level ya polo ka o paagi ka ti yɛl o ka o yɛli. Hali o yɛli ti yɛn chami ka o zaŋ di shɛhiranima. Di yi paai luɣ shɛli polo, baya o pun mali passport ka mali marriage certificate ka mali business certificate ŋɔ, ka di paai luɣ shɛli polo ka di yɛl o o mali Ghana card, o ni ŋmaan li na ka di lan nyɛ li ka di feeli li. Di yi paai bihi polo ka di yoogi ka di bɔh o o mali o bihi biɛhi ala, bɛ yuya, bɛ date of birth. Di yi yi nimaani ka di chaŋ luɣ shɛli polo nti yoogi m-bɔhi ni kadama o ba yuma ni o ma di yuma, ba maa yuli ni ma maa yuli, dinnim maa zaaha di tum ni di doli taba. Di yi nyɛla kadama a wuhimi ni a mali bihi, a bihi ŋɔ maa wula n-nyɛ din doli taba? Ka di paai luɣ shɛli polo nti bɔhi, Ŋuni laa nir ŋɔ, o paɣa maa tuun bɔ ka o tumda? Ŋun doo ŋɔ maa maŋmaŋa tuun bɔ ka o tumda? Because di pun wuhi ni o nyɛla business person, o malila business certificate. A nya question shɛŋa bee bɔha shɛŋa din beni mi. Amaa connection man shɛba ban processiri yi binyɛhiri maa tiri ya maa, bɛ pirigili beni mi. O kuli lihila background maa ni viɛli shɛm. Ka o chaŋ ti piiki yɛtɔɣ shɛŋa din yɛn niŋ a nyaɣisim, ka o niŋ wula? Ka o yɛl li zaŋ zaŋ ti a. But ka nyin dii kpuɣi li la a mali chana. Di zuɣu doli maa ni yaari shɛm maa ka laa ka di ŋmɛra. Ka n zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti a, kaman a ni tɛhiri silimiin tiŋ shɛm ŋɔ maa bee a ni lihiri gɔrim shɛm ŋɔ maa. Di zooya pam ka niriba pam yɛli, Wee n suhu be gɔrim maa puuni pam. Wee Mister President, wee Naawuni zuɣu n suhi ku bela gɔrim maa puuni, n suhu gala puuni pam. Yes, naɣila a mi bɔhimi m-baŋ, naɣila a malila di shili viɛnyɛliŋga. Di zuɣu m pa connection man, but n zaniya m bi tu ni zaɣa yaakaza mani zaɣa yaakaza ka mani m-be o sunsuuni. Ka di nyɛla mani ŋɔ daliri ka di zuɣu ŋun niŋdi li ŋɔ ŋun bi mi o, amaa man ni mi o ka mi lala niri maa ni gbɛri luɣ shɛli polo m-mi o yiŋa, di zuɣu man niŋ guarantee n ku tooi kali li. Amaa ka very soon ka a nyɛla ninvuɣ so ŋun pun nya li. Ti mi ni saha kanna ka sokam yɛn niŋ wula ka o ni tooi gu. But I'm still telling you, the way a ni tɛhiri gɔrim maa shɛm maa, ka lala n-nyɛ li. Di zuɣu ni yɛn yɛl a shɛli ma ka like ka subscribe ti na ku be kpɛŋ ŋɔ Hafna Fridin a yi lihi kpɛŋ ŋɔ background ŋɔ maa ka so yɛn yɛla so ti na ku be ti topic maa zuɣu. Stay blessed. M ma bia, di zuɣu gɔrim di tum ni nyɛ ŋun yɛn gɔŋ maa ka a niŋ a research viɛnyɛliŋga ka naan niŋ wula ka naan mali shili ni a go. Gɔrim di viɛli pam, amaa gɔrim maa ni viɛli maa zuɣu miri ka a chɛ ka so scam a ka di ŋmanila ti wumya bee ti deeri lahabaya nima ka di ŋmanila silimiin tiŋa shɛba maliya shili ni bɛ ni tooi zaŋ nira n-zaŋ Yisa maŋ polo n-zaŋ zaŋ kana. Iin yes, so ni tooi sɔŋ a. Ka a gu kamani ni pun yɛli shɛm maa, so daliri ni tooi lɛbi daliri ka a niŋ wula ka a gu. Amaa nyin maŋmaŋ bɔhim a maŋa, di di nyɛla gɔrim, di di yɛli ni kadama ka a ti kpuɣi a yaa kaza ka o kana bee a'a. Ɛɛn, ti zaa di ku yɛn bolila soli ka mabiligu ni daŋ ban be yiŋa ka yi gu, but ti ni lihiri li shɛm maa ka lala n-nyɛ li. Wallahi opportunity ni di benimi kaman ka di nyɛla German Dagbamb naa, eh, Belgium Dagbamb naa, UK Dagbamb naa, Italy Dagbamb naa, eh, America Dagbamb naa, ka di nyɛla bɛ zaɣ yino kam n-ti pahi ti zaɣ yino kam ŋun be gɔrim yɔɣu, ti naan tooi chɛ ka Dagbaŋ zaaha kana silimiinsili, silimiin tiŋa. Wallahi ti naan chɛ ka yi kana. But to lihim binshɛɣu o, hali din dee niŋ ka di nyɛla a bela silimiin tiŋa ka mali kaman a daŋ talahi nira n-tiri a la ŋmahinli o silimiin tiŋa. Din dee niŋ ka di nyɛla ni beni ŋɔ n tumdila tuun shɛli ni ka tuma maa puuni ka bɛ bɔri workers bee ka m mi company shɛli ka bɛ bɔri workers hali ni yi tumdi tuma maa puuni n ku tooi chaŋ ti yɛli company maa Eh, n di bɔri ni m beli bee n yi kpɛri lana, o bela Ghana, m mini o m-be WhatsApp group puuni, m mini o m-be TikTok zuɣu, m mini o m-be social media, di zuɣu n di bɔri ni o kana. Company maa ka di right. Company maa ŋun bɔrila workers. O mi ni yɛli li maa, o yɛli li mi zaŋ ni tiri bɛn be tiŋ maa ni. Di zuɣu a ni tumdi company shɛli ni bee a ni be luɣ shɛli polo ŋɔ maa, bɛn ka right ni bɛ yɛli ni kadama bɛ chɛ ka a yi kpɛri lan bee a ma bia, hal di yi nyɛla a paɣa gba, o kamina ti tumla a tuma maa. Aai, a yi bɔri ni a paɣa kana, a yi bɔri ni a bia kana, a yi bɔri ni a zɔsim kana, tɔ di ŋɔ ŋuna ŋun doli so shɛli o ni tooi kana. O yi kana tiŋ maa ni naai ka mali gbana, ka tuma maa ni ka opportunity ti beni ka di to ni bɛ kpuɣi niriba. Hali o yi yɛn kana gba, bɛ yɛn niŋ o la test, o ni tooi tumla a tuma maa. Ka bɛ naan niŋ wula? Ka bɛ naan employ o. Di zuɣu, the way a ni yuuni so maa, dindee niŋ ka di nyɛla a yɛlila a ma bia be America bee Canada bee UK bee Italy bee Germany ni o sɔŋ ma ka a kana, di pala o zaɣisimi bee o ku tooi niŋ li mi. Aai, silimiin tiŋa di kandina, wallahi di malila zalisi ni so dolisi shɛli a ni yɛn doli li, a yi doli li ka niŋ katari. Ka bɛ naan niŋ wula ka a kpɛna? Di zuɣu hal a yɛn zaŋ a paɣa kana ni a bia kana bee a yɛn ti so invite, di gba zaa di malila process shɛli din tu ni a doli. A yi doli lala process maa laa halli ka qualify ka lala tiŋ maa ni ka bɛ naan doli lala daliri ŋɔ maa zuɣu ka a kana. Amaa bɛ yɛn yɛli ni kadama because of a bela tiŋ maa ni a tumdila tuma zuɣu, di zuɣu nyin mali soli ni a di yɛli so ni o kana. Ayi, hali a paɣa ni a zɔsimo ni a mabia ka a yɛn chɛ ka o kara, di malila process shɛli din doli la hali ka lala process ŋɔ maa ka a ti niŋ li. Amaa ti wumda ka bɛ yɛra, N na ʒi nya m mi gba zaa ni ka di puuni ni kamaa ka bɛ zaŋ niriba, group of people, N suhiri ti mabiligu yi ban be gɔrim yɔɣu maa, yi mi ti yin yɛli ma, Mani, I have never come and across, n na bi nya li, based on my research. But di ni niŋ ka di nyɛla a wumdila n video ŋɔ ka yi mi agent nima ka di nyɛla bɛ bela silimiin tiŋa ka bɛ ni tuma maa nyɛmi bɛ chami ti kpuɣiri group of people Kaman connection maa nima, ti wumya ka shɛba yɛra ni di ŋmanila ka connection maa ni nyɛ o ka o be silimiin tiŋa n-niŋdi niriba connection nim ka bɛ kanna. N na bi nya lala. Amaa ni lee mi shɛm, di nyɛla kadama so benimi o yi ti nya process shɛli bee di yi ti niŋ ka di nyɛla company shɛli ka opportunity beni ka di nyɛla nakɔha tuma bee binshɛ shɛli ka big big company nim ŋɔ ka bɛ mali soli kaman Italy bɛ daa mali binshɛɣu ka bɛ booni li Kofie Bra. Ɛhɛn, ka Italy nim maa mali ninvuɣu shɛba bɛni ka saha shɛli bɛni mi bɛn tooi yoogi opportunity n zaŋ zaŋ ti as shareholders bɛn mali big company nima, big factory nima ka bɛ ni tooi apply li di gba zaa gba di pala wɛn n kamina ti kpaɣi zaŋ zaŋ kana di yɛn nyɛla bɛ gba zaa gba to dolisi nyɛli ka di to ni bɛ process li bɛ yi process li lala hali ti naagi ka a yi nya nasara di ŋɔ fine. Ka a kpɛna di gba di processirimi. So ti mali applyable ka mali processable ka di nim maa zaaha ka di nyɛla so dolisi n nyɛli ka di mali kpɛli. Other than that n ni yɛn yɛla shɛm, cham ti kpaɣi a baaji n doli by road n kpɛna silimiin tiŋa. N yuli m bɔri Mister President on social media n ni yɛn yɛla shɛm, please like ma ka share. A bɔri ni a join ti on WhatsApp. Miri ka a niŋ ma hi, a mi miri ka a niŋ ma hello. Ku kpaŋ maa maa ka a yihi namba nima one of my videos n yɛli a ni niŋ interest ni a joina ti platform maa shɛli ka ti niŋ wula ka ti discussira. Di ku nyɛla ti bi sabira audio nima ka ti niŋdi wula ka ti dira n zaŋdi sɔŋdi pa a ni mali bɔhi shɛli bee a ni watch video shɛli ka n yɛli yɛtɔɣa shɛli ka di bi neegi a nini a ni tooi niŋ wula a ni tooi bɔhi. Bɔhi shɛli ni ti bɔhi ka di ka n gba ka di yiko bee ka m bi mi li, n gba zaa yɛn kpuɣila foon n kooli bee ka n niŋ di vihigu pɔi ka naan labisa li bee ka naan tɔɣisi li. Bɛ yɛn labisa li maa ŋɔ ŋuna di galisiya karachinim beni. Di zaŋ di yɛn yɛla shɛli saha shɛli kam ti niŋ platform maa zuɣu ti niŋdi wula? Ti niŋdi sokam maraaba accept ninvuɣ so ŋun sarigi ti zaligu ka ti yahi di puuni ka chɛ ti bi fuɣisiri so. Di kul nyɛla gɔrim topic ka ti neeri tab nini, gɔrim puuni ka ti yɛri gɔrim puuni yɛtɔɣa, gɔrim puuni ka ti bɔhira, gɔrim puuni hankali ka ti pahiri tab zuɣu. N yuli m-bɔri Mister President on social media, like and share and subscribe. See you on my next video. Salamu alaikum. Subscribe Sweet African TV. Believe me, there's a lot of good benefit from Sweet African TV. The quality of the stories and the shows he's talking about. There's a lot of good things you can learn from Sweet African TV. Subscribe, share, like, comment, tell your friends, tell everybody, because Sweet African TV is a place to be. Don't miss it. Stay blessed.